Assalamu alaikum báiyain, onora bála asó buli acá gorí. Añí bála así de. Añí bála así, onora bála asó buli acá gorí. Toi zibá uggúa ibá óilde añár zurir mastor. Uggúa añárar ustad. Añár noó. Fitibir singar zedún asé, Bormar singar, ítara beggúnor ustad óilde añárar ustad, íbar nam óilde Abu Taiyab sáb. Te añára hodún gura fuain, Abu Taiyabor fuar boicá fuain. Te Abu Taiyab zibá asé, íba añárar nam dite corom lage. Acá gorí Abu Taiyabor hañsé zehón gan foóñse dóite gile añárálla ekká dua goríba diri, cágiridi hísafe. Toi añárar nam dóijje de yián zodi biyadobi óite gile añáráre one Abu Taiyab sábe maf gorí diyo. Bafor boicá óileyo añáráttu zehón one ustad nam dóri fua foré. Toi añár uggúa bái íba ganoré fosón gorí ar uggúa gan gaibó. Onorár muúntu házir goijjé gan. Hotá totá bái midiya cíba no táiye. Hoó tóile bái, mastor. baila.